Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 2008-or kanun, zibáre Fuezibong Aceken Ubede en hoó, zibáre yián nam diyé, lekin Fuezibong Borma foidaic óilo ta tinnúa. Tinnúat mazé ekí dóilla dhahaiti, mani ki ar zonolla insaniyotor nuksan óde héndilla ókkol lekí raikké dé. Fuezibong uggúa no, 1947-ot uggúa óil, 74-ot no hoddúrot uggúa óil, 2008-ot uggúa óil. Fuezibong Ubede eri. Tóile yá 2008-or kanun íba bodolibólla bóliyore de asé, 1000 maincé hortal gorér korib. 1000 maincé hortal gorér dé eçé, tará hoódde ki, añára Thairongsa 135 koum asé, ín bekkúnolla hoóidde en hoór, lekin añára batéri. Hín bekkúnolla hoóidde en hoór, lekin héçe bútore abar mazótte mikká 500 anik de asé, tenga ókkol, ziín niki thuor ókkol asé, thuor somoho goiyé neiliyóre, hítara yó hortal gorá cúru goijjé, hóde ziín Mok falder falder, thuor ka falder en hoódde, tóile thuor ka falder fusár gorér ar hóde naingendo bata zibá asé, mani dec zettót ítarar, mani Borma ókkolor uore giya lebel goijjá, ítarar namor uore. Toi hóde naingendo bata, zibá Buddha basa asé, Buddhu basa zibá, Buddha basa íbare de asé, naingendo basa hísafe decór basa, dec, Buddha basa, Buddha lumiyo, Borma mazé táke dé, tóile Buddha basa íbare decóitta basa hísafe de asé, femmek goríyore zibá Fuezibong Cegen Ubede mazé de asé likké, híbare pouma nombor ngasene ku, 59 lombor, híbare de asé, ze durot asé, híbar mula neraittu, híbar original sentarottu de asé, zora borabor udda nolore fán, beggín larile, yián rakí don hoódde. Keén hoódde, híba original zagattu. Hoóile oçé hortal goródde hone, 2008-or kanun bodolibólla bóliyore 1000 anik maincé hortal goródde. Zibá Mahabandula Penje asé, Fulbagan, yiánor mazé, yiánoré durot zai foijjonto hortal gorát asé. Abar 500-e goródde thuor ókkole kiyólla, zibá niki Buddha basa, decór original basa hísafe, original dórmo hísafe, híba ze pouma lomboror mazé, ze Ubedir dairar mazé leikká asé, 59-or mazé, toi híba híba zagattuk, híba tida asé ek zara borabor udda nolore fán ze durot asé, naingendo basa hísafe, e duror mazé beci behétor bála asé buli hoi, hítara de asé hortal gorá cúru goijjé. Ehón hóde íba e durottu keén hoi. Lekin guñça íbar kaháni kiccú aró asé. Kaháni ki asé dé, guñça Buddha, Fuezibong Cegen Ubede zibá hoór, ibát mazé dóro na giya, bekkúne miliyóre 3800 lota korib de asé, ki nam hoó, híbar mazé pouma nombor asé. Ubede daira asé. Mane 3800. Tóile 3670 gua zodi bodoli féla foredde óile, hone hoódde Aung San Suu Kyi ni hoódde ki, Fuezibong Cegen Ubedettu. Tóile hoódde 3800 Ubede daira asé dé héçe 3670 gua bodoli féla foribó. Toi íba zodi 3670 gua bodoli féla foredde óile, tóile íbar ar bodola ká forer, ekkuare fei dile keén? Íba nobodoliyóre zodi ekkuare zodi fei de, tóile íba loiyóre ziín hodún cómoi zargói, thaim zargói, yíanottú bas ódde no né? Yían kissú maincé lekáleki gorédde eçé, hoódde eri. Tóile eçé mut fata asé dé 194 fata. 194 fatar mazé de asé ki nam hoó, 3800 pouma óiye Ubedir, mani ki daira óiye, rul boinne. Tóile 3800 bonedde, kintu 3670 gua zodi bodoli féla foredde óile, 560 bodoli féla foredde óile, ar 35 ualla íbare bodola ká forer, guñça báñgi félaile íba fúrai no zargói né. Maincé en hoi lekér, lekin Aung San Suu Kyi ye cis yíanoré ki gorér? Bodolir buli hoiyóre yíanoré changing gorér buli hoi thaim ekkán fei der, no? Lekin íbaye ki goittó faittó, ekkuare uán gorí félaitó buliyóre faittó. Bodoli félaitó buliyóre, fei dito buliyóre faittó, no mogor, no der, en hoór uá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.